Chers invités, en tant que bourgmestre de la commune de Steinfort, je suis très heureux de pouvoir vous souhaiter la bienvenue dans notre commune. De Buergermeeschter huet den auslännesche Gäscht d'Stengeforter Gemeng virgestallt. Bienvenue à cette séance de signature des accords de cofinancement transfrontalier, séance que nous vous proposons de rendre interactive et originale. D'AIVE an de SIDERO hunn e gemeinsame Gestiounsplang fir den Assainissement vun der Ieweschter Äisch opgesat. Mam Kofinanzement duerch de Fong fir Waasserwirtschaft op lëtzebuergescher Säit an duerch d'SBGE op wallounescher Säit kann d'Ofwaasser vun den Uertschafte Séilen, Sterpenech a Barnich an der Belsch a Kënzeg, Féngeg, Grass, Koler, Klengbetten, Hoen a Stengefort zu Lëtzebuerg mat neie Kollekteren op enger neier zentraler Kläranlag gebotzt ginn. Cette convention aujourd'hui porte donc sur ces cofinancements. Euh, si nous je, je vous le montrerai sur la carte par après, mais si nous considérons l'ensemble du collecteur du, du, de la colonne vertébrale transfrontalière et des collecteurs nationaux qui viennent se raccorder dessus, avec la station d'épuration, c'est un ensemble de près de 17 millions d'euros de travaux, et je parle montant hors TVA. Nous signons également le concept de fonctionnement des ouvrages futurs qui seront construits avec la volonté donc de euh, se répartir les coûts de fonctionnement au prorata des équivalents habitants réservés et en prenant en compte le fait que la particularité du traitement tertiaire rendu nécessaire par les exigences en matière de normes de rejet sera globalement, euh, comment dirais-je, financée par la partie luxembourgeoise. C'est un point supplémentaire. An der uschléissender Table ronde hunn déi eenzel Responsabel a Politiker de Projet ausféierlech diskutéiert, ier dann d'Konventioun iwwer de Kofinanzement vun dësem wichtege Projet fir eis Regioun ënnerschriwwe gouf. Iwwer d'Landschaft an d'Natur. Duerch de Buedem. Duerch Stied an Dierfer. A weider iwwer Generatiounen. Am Laf vum Waasser verbënnt d'Eich ons alleguer a formt ons Landschaft. Si erschaaft Vilfalt, si schaaft Liewen. Um Zweelännereck pompelt si sech mat hiren Nieweflëss op, gëtt méi imposant a fléisst an d'Uelzecht, fir mat der Musel ze verschmëlzen. Op hirem Wee absorbéiert si d'Iwwerreschter vun de mënschlechen Aktivitéiten, déi si invitéiert huet, fir sech un hiren Uferen nidderzeloossen. D'Preservatioun an d'Verbessere vun der Qualitéit vun onsem Waasser ass ons Aufgab vis-à-vis vun den nächste Generatiounen. Déi belsch a lëtzebuerg Institutiounen, déi sech ëm d'Waasser këmmeren, finanziell ënnerstëtzt vun Europa am Programm vum Interreg Grande Région, lancéieren e grousse Projet, deen d'Baue vun Opfaangbecken an enger grenziwwerschreidender Kläranlag fir 2020 virgesinn. Domat profitéieren all d'Awunner vun der Regioun vun enger performanter a moderner Kläranlag, fir déi bestehend Installatioun, déi ze kleng an ze al sinn, ze verbesseren oder auszewiesselen. D'Waasser kennt keng Grenzen, d'Projete fir se ze schützen och net. Als President vum Gaart an Heem Hoen ass et mir e Pleséier, dass mir dat haut konnten heihinner an d'Spidol kucke kommen op Stengefort. De Gaart, deen ugeluecht ginn ass fir déi Patienten, déi hei sinn, fir dass se wéineg Natur kënne gesinn an och e wéineg kënnen, dat gesäit een un den Hochbeeter, déi hei hannert mer sinn, och kënnen e wéineg do am Buedem an un de Planzen triwwelen. Et war 2011, wou ugefaangen ginn ass mat dem Gaart an et war meng Virgängerin, d'Josette Godard, wat déi Iddi hat, fir deen Don vum Bazar de Bienfaisance, dee mer all Joer organiséieren als Gaart an Heem, fir deen engem gudden Zweck ze stëften an net queesch duerch d'Land, mee hei an der Gemeng. An deemools hu mer zesumme mat dem Responsabele vum Haus hei gekuckt, wat mer kënnte maachen. An du ass déi Iddi komm, fir esou e Gaart unzeleeën. Dat huet ugefaangen hei op der, op menger lénker Säit mat deem Stéck, wat, wat gebaut ginn ass an och ënnerhale gëtt vun der, vun de Service technique vum Spidol. An et ass am Laf vun de Joren ass et ëmmer ausgebaut ginn. A mir hunn ausgemaach mam Spidol, dass mer kënnen, wa mer wëllen, all Joer eng Kéier heihinner kucke kommen an dann eis iwwerzeegen, dass déi Saach gutt opgebaut ass an och gutt fonctionnéiert. An ech wëll hei vun der Plaz profitéiere fir dem Här Luc Gindt, dem Direkter, an och der Madame Pollet, si ass hei haut den, déi Leit, déi Persoun, déi eis hei empfaangen huet als Responsabel, dass mer haut konnten heihinner kommen a konnten dee flotte Gaart kucke goen. An déi, déi et wëllen, kënnen och, wa se sinn interesséiert, kënnen och froe fir eng Kéier kënnen hei eranzekommen. Déi Méiglechkeet besteet ëmmer, muss een natierlech viraus sech mam Spidol ofschwätzen. Sou, Dir Dammen an Dir Hären, léif Kanner, ech si ganz frou, hei zesumme mat menge Kolleeginnen a Kolleegen aus dem Schäffen a Gemengerot, awer och mat deene Verantwortleche vun der Entente vun de Veräiner, hei d'Kiermes, d'Stengeforter Kiermes offiziell dëst Joer opzemaachen. Opgemaach huet d'Stengeforter Musek se elo scho musekalesch, mir géiwen dat dann och nach offiziell mam Duerchschneide vum Bändchen. Ech géif Iech alleguer häerzlech invitéieren elo, dass mer no engem Stéck vun der Musek selbstverständlech da géiwen hei dee Bändchen opmaachen. An ech géif och elo jiddwereen häerzlech invitéieren, dann och op d'Kiermesdrëpp, och dat kënn och Kiermescola oder Kiermesbéier sinn, géif ech soen, dass d'Gemengeverantwortlech déi eng hallef Stonn Iech do d'Tier fräi halen. Mir spillen haut hei am Schoulhaff zu Stengefort e Concert mat eisem Schoulensemble. Dat ass en Ensemble, dee besteet aus Schüler, déi an den Instrumentecourse sinn, awer och aus verschiddenen Enseignanten, déi e bëssen ënnerstëtzend do agräifen. Mir hate schonn zur Eröffnung vun der Fête de la Musique eise Concert gespillt an haut, zwee Deeg viru Schoulschluss, maache mer dat dann och nach eng Kéier virun eise Schoulkanner hei zu Stengefort. Dir Dammen an Dir Hären, ech si frou fir Iech den Owend hei ze begréissen op eisem Owesmaart. Et ass deen zéngten Owesmaart, deen éischte war den drëtte Juli 2009. Mir hunn natierlech dofir och, well den Anniversaire ass, keng Käschten dëst Joer gescheit. Et ass fir alles gesuergt, Iessen, Drénken. Mir hu selbstverständlech eis och net huele gelooss, fir gutt Wieder ze bestellen. D'Musek ass engagéiert a mir hunn selbstverständlech, wéi dat sech gehéiert bei enger Fussballweltmeeschterschaft, natierlech och un déi geduecht vum ronne Ball, d'Frënn vum ronne Ball, fir dass se och hei kënnen dann hire Sport kucken. Ech hunn och nach de blanne Wénker. all Joer hei um Rendez-vous sidd, dass Der ëmmer erëm nach nei Leit matbréngt, soudass all Joer am Fong geholl d'Fan-Community vun der Militärmusek och hei zu Stengefort wiisst. An deem Sënn freeë mir iech, freeë mer eis als Stengeforter Schäfferot natierlech, dass Der hei komm sidd a mir hoffen dono nach, lo wou mer Glieser hunn, Béier ass genuch do, alleguer mat de Musiker, mee awer och mat Iech alleguerten nach herno vläit e Patt zesummen ze drénken an e bëssen ze poteren.